Yo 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 yo. Urabona ngene ahantu hasivye ganane uku kose, kandi bigira abahungu bo ngaha haruguru nibo banga kuza kugira kuhakora ahantu mpaka jewe ngo ndabikore. Yo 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 yo, ndatsitse urukundo, ndatsitse urukundo ng'amafaranga chéri we, iyo banasubiye kukubona nkakurabizyura. Ibi byose ibi biriko bituma n'uyu mukenyezi wanje ataza kubikora hakiri kare. Kimwe n'iryambasira yiwe yabaye inkaremezi n'ukuri kw'Imana. Ka Mungu wanje baramuroze nta kuntu atarongora mu bandi. Sio kuvyemera vraiment. Iyo banasubiye kukubona nkakurabizura chéri we, yo yo yo, nukuri umuhungu wanje ataruzwe. Yo yo yo. Muze. Eh. N'amahoro. Oya je byayambu yawe nabihimbye nukuri. Nabihimbye kandi nabihimbye rwose. Yo. Impamvu utarongora kandi ibikoresho bifise bikwiye. None reka nkaremezi. Reka ndakubwire sivyo, reka manze unyumvirize mutama ndakubwire. None kuguma wiruka cyane. Nubona nje mwenya nezerewe cyane. Umwenya mwenya. None je ubaza ngo ndamwenya mwenya uvuye kwirira amanyama y'ingurube haruguru. Reka bose ndakubwire. Umvirize ko tuvugane neza sivyo. Ntubuje kumuza akazi. Siniko ndakubuza akazi, ndakuzaniye inkuru nziza. Ibaraguze rero. Ndakuzaniye inkuru nziza. Ne. Urazi ko umaze iminsi murarama arantuka. None tutagutuka. Indwi yose iraheze, ukwezi kose kuraheze. Wabanye nkaremezi ibikoresho bifise ngo twokibwira andi. Reka basi tutezeho gutuka. Reka basi ndakubwire. Ubukunguka byarangiye. Byarangiye byohera na. None sinarose. Yes. Bikira Maria ku moto duhuriye ku mutaha. Narose. Warose na wewe. Umve. Yo. Yaba nasubiye kukubona ngakurabizura. Chéri we. Waronse. Narose. Ngo ngingo go go go. Yes, si nukuri kw'Imana n'ubusanzwe ndiko ndabyidoga. Je barandogeye umuhungu. Nabyumvise. Wabyumva? Narose ona ngo ngingo. Gogogo. Ndabibona. Yego. Yego. Cyo mu gatondo. Cakare. Ngo ntarukunyakira. Oya reka byango. Muratubabarire bana. Na yeye eka ntumvunagura. Nazanye aha mfise byinshi nazanye. Nazanye byinshi wewe urumva? Yego. Fataya. Ayo bayita urufato. Oya irengwe rimwe. Ni mesa urandabira nta kibazo. Ni mesa. Hewe. Mugabo rero muhungu wanje abona twaganiye kuva cyane kandi wanjoheye. Burya ndakuryohera. Burya na nyoko araza kugerwa ni namubarira iyo nkuru. None muhungu wanje ko waryohewe unaryoherwa we washimye. Reka ndakubwire mutama wanje nkunda cyane. Sibyo? Je urabona bana bibarankunda sibyo? Bibi kwa nyoko kwa mama wawe bibi. None muzukure. Bibi arankunda kandi naje urazi ndamukunda sibyo? Je rero shaka kugenda unkwere bibi. Nyoko. Yesu we. Mwirenge. Nkwere nyoko. Jewe ngukwere mawe. None we watwaye mama wanje. Urumva ko natwaye nyoko, we nyoko yari bwabeho, wewe nako wewe wari bwabeho igihe natwara nyoko. Je ntaco nabayeho nanje bugoma ntare nyoko wawe. Ibi bintu je birata niko je rubanda je no gucabasha umuho. Wambwawe reka byawe sinokwima. Reka mamagara ababanyi barabyumviriza none ndagutsinda. Barabyumviriza none. Ndibaza ico navyariye bose. Gazupa! We Gazupa! Enda ngo mutabari ngwano jewe bana bariko barangwanya yo. Karabanje no kukwimana ngo mutabare. Intambara zonana nayo. Zonana na rukundo. Yo mbe ni rukundo. Narove. Nukurora mibaye. Umuntu umwe n'umamagare ngo habaye intambara. Wewe mutana ubwe ngarakuzungurukanye warara. Uru nduruzi sini intambara gusa. Ariko ndazi kari kwiremeje ntirurongore. Ntarongora no kuri kwimana. Mwumvirize ibintu ariko arambarira pe. Kikagira inkuru. Nkibiki narose. Yo warose. Narose. Ngo ngingo. Wowowo. Yaga warose kire. Umbe ndakubwira. Urabona mta? Jewe yarafashe ararongora mawe sibyo ngo sinari bwabeho. Nanje nabayeho nshaka nyogo niwe nashimye. Urumva ibintu ariko aravuga gamwana ngo kwimana reka kudukororera hamwe nawe we nimuduhaze. Mbeza. Urumva ikintu ariko aravuga. Ngo jewe ngo nakunze nyina ngo nawe ndakunda nyina ngo nawe akunda mawe. Muzehe banza uje hasi chene ya urizi. Je kwangara. Manzi rindirira kubwire basi. Ahunga nikabuvura. Yo, aho mukinyi. Wamukinyi kera ubwo mumutuka iki nibiki. Yo yaronse bibi nyogo. Unye uzozura mpamagara kantine waraki. Ewe wambwawe igitumye ndaguhamagara. Mbwa ni bene wawe. Mviriza. Waje no kuntuka. Oya. Uwo mukorera n'umuhungu wanje nimo musangira mu bya mabusa n'ibiki. Amabusa n'ibiki. Anye wewe umwana wamukinyije uva kera ngo niremeje nkana remeje kwako. Ndabibona nimwe mundagera umwana nimwe mundagera. Agorora. Ejo azindukira gukwera. Ejo azindukira gukwera. Inga mukwera. Wabyanze. Inga mukwera mwabagasira mwabarozi. Mviriza. Yaza kuja gukwera ejo mu gitondo cakare. Tuzozinduka tugenda gukwera. Oya uyu mukenyezi. Nta kibuge nawe nk'umuntu yabyaye nawe yibarutswe nta kibuge byakagishigikira. Nyamvanye muje mu mpamanganye. Mviriza. Umvirize agasuka. Ndabuvuna ni gwanze. Amakosa ivyo bintu nibi. None ivyo agorora. Ko nabo bariko baratugwana. Tugende tumwere umukorora jipo tubareke. Tugende kwirengwe ejo. Urafise amahera. Ndafise mfise menshi tugenda kwirengwe. Emwe mwabageseramwe. Wambwa. Nembere wanashima wasa kunkwera. Nca ndamukinyikira. Wambwa wesha. No. Urabona ga wambwa wa mugesera wa muyandawe. Je ndibaza impamvu navyaye ijambwa yimbwa hajya. Mwebwe mubyara nabi. Umuntu agira aje kurongora bibi wawe. Ari umwana wiwawe. Nk'ubu nimba murongoye ndose ndamuhamagara ko. Tantine. Sina tantine ahubwo. Mabukwe. Mabukwe kandi ari bibi wawe. Ahubwo mutera abuga mungu wateranye isoni. Aragahwera. Ni shomba no mwicara. Akajeni igira ibyo nibyo. Ijambwa ntinatahe no munzi wanje. Urabona uwo mugesera kandi uwuzi kungoza isoni mu bantu mbona ingange 80,080 ngo atware inakuru wiwe. Ewe wambwawe uzosubira kwanda no mwiri wanje ntutahe icumba cawe usanga namaze kugara wa mugeserawe. Cyo kungoza isoni ibi byose tora mbese ubu buhera ibi bihumbi byose ucuvyirira wambwawe wamugoshiwe toka mbesire mubaya. Uramkoze nabi.